Okay, I'm to... Okay ah uh, I think we shall start our class lah eh. nah hmm, kenapa jadi macam ni? Moment ya, yeah, moment. Alright. Uh, <coughs> one, two, three, four, five, six, seven, eight. So two is still missing. I think it is. Um, who is the participant? Eh, uh, um, mana uh? Tun Ilinadia, are you here? Okay. Tun Ili, can you hear me or not? Tun Ili, boleh dengar ke? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 So there is one more missing Okay, never mind. Uh, I'll start the class today. So for our first topic, it's going to be eh, uh, sorry. The investigation of logic devices characteristics. Okay, so as you know, basically for our session today and on Friday. Uh, our session is a combined class of digital electronics BED 27203 which is uh, there are nine of you and then one for combinational and sequential logic circuit BED 22203 that is one of you so uh, total of 10 students lah okay um, Um, basically, uh, be previously, this digital electronic is known as combination and sequential logic circuit. So, they have the same top, same syllabus, same topics. Um, just that some of the assessment will be a little bit different, lah, but the contents will be will still be the same, yeah, Okay, um. So, uh, during our teaching and learning, don't worry about the assessment and everything. I will guide you out, you, you guys lah, on how to. For digital electronics, how do you do it? For combi, how do you do it? Okay, so uh, it will be a long 17 weeks. We will be having a lot of theoretical part, which is the lecture part, and then you'll be doing some tutorials and then uh, some. Uh, exercises before we start our assessment right okay so uh investigate investigate the logic characteristics the logic device characteristics so for the ic terminologies and characteristics so these are the things the term, uh, the characteristics that we will be focusing on okay we will be learning about these things kita akan belajar pasal benda-benda lah. For the first one is the noise immunity, propagation delay, power consumption, speed power product, fan out, current sourcing, and current sinking and then types of IC packaging, packaging sorry. Okay. So 1 2 3 4 5 6 7 these are the characteristics that we will we will learn for today. And then interfacing between TTL and CMOS this we will uh we will continue this one uh, on the second part of uh, topic one lah. Okay, so this is the plan. Lebih kurang macam ni lah. For this subject. Right. So this is the plan of the subject last so we are in week 2 now I will be teaching you topic 1A before our next class on Friday we will uh, try to do tutorial 1A la. and then we continue next week tutorial 1B eh, topic 1B with tutorial 1B so that is how it goes. La. Okay, so this will be. um, um What we call it the, our plan la. this is my plan la, on how. Our our teaching and learning for this semester will go for digital electronics and combi, DE and combi. All right. Okay. So uh, obviously on week 16 and 17 we will uh focus for digit, for DE digital electronics. For, we will do some revision for your final assessment. Uh, and then for combi you will be sitting down for your practical test. Lah. Okay. So that is just a plan. Okay, and then uh, basically for this topic, one uh, I divide into two parts. The IC terminologies and characteristics, and the second one is for interfacing. So interfacing kita akan tengok minggu depan. So digital IC technology, we have multiple types of uh, multiple types of uh, digital IC technology lah. We have SSI for small scale integration, MSI, medium scale, LS and VL for large, then very large, UL, ultra large, G for Giga. Large lah. So how they are different is depends on the number of gates per chips. So for SSI, it is fewer than 12 gates <coughs> for one chip. Okay, so one chip though you if you ever seen an electronic uh component chips the black one okay and then inside there you have for example six n gates six or gates sorry six or gates normally four n gates so, so that is what it means by this one lah. so if you have a uh, 7404 for example uh that is for n gate so there are four n gates in there so four gates in a chip so that is in a small scale integration okay MSI if you have 12 to 100 gates LSI and VLSI 10 of 1000 gates per chip so if you imagine one small chip you have about 1000 of gates inside there ULSI over 100000 and GSI is for more than 1 million gates per chips so one chips you have more than 1 million so you just can imagine how complex it is lah. Okay, so ICs are implemented either using BJT or MOSFET. Did I record uh, this session yet? No, okay, done. <clears throat> so it is either using bjt or mosfet so the two types of technology that use bjt are ttl and ecl okay bjt stands for bipolar junction transistor okay and i hope you are familiar with it lah okay bipolar junction transistor and then for mosfet cmos and nmos normally we use this one lah for cmos that is what we normally use Okay, TTL pun ada kita ada pakai juga. Uh, so for SSI and MSI in terms of their number of gates per chips you can find easily in both TTL and CMOS but normally for LSI to VLSI normally you can find it within CMOS and NMOS only lah. Okay because it requires less area on the chip and consume less power. So it is more uh, it is more, far more better lah than TTL. Okay. But in terms of SSI and MSI, TTL and CMOS, they are no different. Okay. They are working lebih kurang lah. Okay. Tak ada beza, tak ada lagi baik, tak ada lagi kurang. They are equally the same. It's just that if the number of gate increase, then we can find it better in CMOS and NMOS. Okay, so what is the advantage of IC? Why we are using ICs? The first one, uh, okay, you look into the, uh, the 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 writings which I highlighted in red color. Okay, reduce the size of the circuitry. Okay, so you want to reduce the size of your circuit. That's why we use ICs. And then once you reduce the size, of course, you will reduce the cost as well. Right? The the larger the thing is, the, the more uh, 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 cost you'll be needing to you uh, uh, you need to to construct them so less size reduce size you will reduce cost so that is normally what happens lah. and then uh, we re we want to reduce the number of external connection we don't want too much ma too many connections input and output which is um, we, uh, which will uh, disturb the process. Or the function of the circuit itself, lah, of the IC itself. Okay, and then we want to protect from poor soldering, breaks, or short. Okay, so we place them on chips. These gates, we place them on chips, and these chips will protect them from um, broken. For example, if you are soldering them on your board, so too much heat will cause um, the gate to. to broke okay so dia dia akan jadi malfunction dia akan rosak and everything terbakar so dah tak boleh pakai so when we use ICs it will help to protect that uh, from happening lah and then we want to reduce the amount of electric power okay just imagine if you are using uh, gates okay you are using a you are designing a circuit which using which uh, consists of for example 50 gates If you didn't use ICs you you, you are using them uh personally Me means that one gate per, uh, separately so you have 50 gates in there so each of these gates will be consuming um different electric power okay so when that happens the power the, the energy that use will increase lah sebab terlampau banyak sampai 50 setiap satu nak pakai asing-asing So, when you use ICs, okay, it will only consume, for example, for one chip you have six um, NOT gate. So, this six NOT gate will use only one power. So, you reduce the power usage there. Okay, so obviously, this is a very, I don't think there is, you need any, you, you don't think, I don't think you need any more uh, excuses lah to know what are the advantages of ICs. lima ni pun dah mencukupi lah nak menyatakan guna IC ni sangatlah baik. Alright. Dia punya parameter. So the current and voltage parameter. So we have 8 here. V and I. So VIH, VIL, VOH, VOL, IIH, IIL, IOH, IOL. So they are very simple to um, to, to be remember. Okay, the first Alphabets which is V or I stands for voltage or current. That is for the first alphabet. The second alphabet, I and O. So I is for input, O is for output. Okay, I input, O output. And then the third um, parameter, the, the third letter, third alphabet, HLHL. HL. H for high level, L for low level. So VIH stands for high level input voltage. This one low level input voltage. IOH high level output current low level input output current. So that is what it means last. So it is very easy for you to determine what they are, what these parameters are. V the first alphabet is either voltage or current. The second one is input or output. The third one is for high or low level. Okay. So for the termin these terminologies, we have high state and low state. So this is how you have a high state, where the input of this NAND gate is connected to the ground. Where you have this NAND gate will supply the IOH into the input of NOT gate SD IIH. Okay, so this is where you will be having a high state. This is low state. So it is connected to your VCC or VDD, and then you we um, supply it to the NAND gate. To the NAND gate, and then the output of the NAND gate will be uh, converted into reverse of the out the output of NAND gate 30. So you will have low state here. Output will become zero. This one output output becomes one high state and low state. So that this is how it is um, explained in terms of drawings, lah. Okay, and then here we have VCC for 5 volt, VDD for 5 volt, acceptable CMOS input signal levels. So for high, we have just now VIH input voltage at high level. So at high level, acceptable from 2 volt until 5 volt. For low, which is VIL, low level input voltage, acceptable from 0 until 0 0.8 volt. Okay, for output VOL, VOH and VOL. Okay, uh, acceptable for TTL is 2.7 until 5 volt. And then for low level zero until 0 0.5, so that is for TTL. Okay, this one below here, this is for CMOS with the value of VDD of 5 volt as well. Samula, for TTL it is known as VCC, for CMOS it will call as VDD. Okay, so this is the acceptable value of input signal 3.5 to 5, low zero until 1.5. For uh, output, uh, the acceptable for high and low. Uh, uh, for low is zero until 0 0.05. For high is 4.95 until 5 v only. Okay, so very small lah. Dekat situ. Okay, for CMOS we have another values of VDD. Okay, for TTL normally we have 5 v and then CMOS we have 5 v but for CMOS, we have 10 volt and 15 volt as well. So that depends on the type of ICs that you are using. So these are the acceptable CMOS input signal 7 until 10. For high, low, 0 until 3. Output 0.00, .00 until 0 0.05, 9.95 until 10. For 15 volt, 11 until 15 for high input, 0 until 4 for low input. Output it is still the same as zero until zero point five and fourteen point nine five until fifteen volt. Okay, so CMOS we have three types, uh, three different value of VDD. But TTL normally we have only one lah, v, uh, VCC there. Okay, we look into the first characteristics of logic gates, the propagation delay time. So what is propagation delay time? Is the time taken between applying an input. Until you obtain an output. Okay, so let's say you have a gate here. Okay, let's say this uh an AND gate. You apply an input to it. Okay, 0 and 1. And then the output will come out from AND gate, it will become 0. Okay, so 0 and 1 output will become 0. So the time from the input of 0 and 1 applied to the gate to travel until you obtain the output so that is known as propagation delay time so the signals that travel from the input to the output of a digital circuit travels through a series of gates so this total time is called pdt propag propagation delay time so how to measure them F between 50% points of of the input and the output transition Okay, so this is the input. Example, this is your input and this is your output. Okay, in phase output and out of phase output. What does in phase and out of phase mean is, in phase means it is in the same phase of the input. Maksudnya, it is in the positive transition from zero goes to one back to zero. For the out of phase, travels from 1 back to and uh, comes to 0 back to 1 so that is a uh, out of phase output but they are still the same all right so how do you measure it from the input you obtain the 50% of the uh, of the input uh, of the transition time which is here and then with the output you place at the 50% as well so the differences between this point to this point is known as the time propagation from low to high. Because why? It is from zero to one. Or if you are using the out of phase, it will becomes time propagation for high to low because it comes from one goes to zero. And then you take another fifty percent at the. Other transition from one to zero or zero to one, place at fifty percent of the input and fifty percent of the output either here or here. This is for in phase. This is out of phase. Then you will be having time propagation from low to high, which is for this one now. Low to high, zero ke satu. This one still TP LH from high to low. Okay, so you'll be having uh, the TPLH uh, and then TPHL. So you have two different values lah. So the propagation delay time TPD is equivalent to TPLH plus TPHL divided with two. Okay. So you plus this one and this one. and then you divided them with 2 then you will get the total propagation delay time and then normal uh, normal equation where once you have time then you can find your frequency where frequency is equivalent to 1 over time okay so that is propagation delay time basically the, the equation is very simple lah equation dia tambah tambah bahagi macam tu je Bukan, it is not uh, as complex as your maths punya equation lah. Okay, and then we look into the second characteristics, noise immunity and noise margin. So what is this noise margin or noise immunity is? It is the amount of noise a logic gate can handle without causing an error in the output, where this noise is an undesired signal that is superimposed upon the normal operating signal. Okay, so you have a gate. Okay, let's say this is an end gate lah. So you have this noise, the undesired signal um, applied to the to the gates. Okay, when you apply your input, for example, 1 and 0, it comes with this noise, the undesired signal ni. Okay, so As long as the output is still correct, means that um, the, uh, the noise is still acceptable by the, by the logic gates. But once the output is, you know, when, once the output is um, error, there are errors in the output, means that the level of the noise has already exceeded the noise margin or noise immunity. Okay, so takat mana noise yang dia boleh tahan? Lebih je daripada noise tu, dia akan rosak. Okay, contohnya AND gate, if you apply 1 and 0 as the input, the output should become 0. But because of the noise margin is too high, so accidentally output dia becomes 1 for example. So dekat situ maksudnya dia dah rosak lah, bukan dia dah tak betul. The reason why because of the noise immunity. So, ability to operate in noisy environment is desired feature. Okay. Of course, if you have a gate which can without, boleh tahan. Okay. Uh, noise yang tinggi. So, itu yang kita nak lah. Lagi kita suka. Lagi company suka. Kilang-kilang suka pakai. Alright. So, for noise immunity and noise margin, we have equation as well. For the high state noise margin, V and H is equivalent to VOH. Uh, minus with V I H. Okay, so V O H minus with V I H. So this one, this part here, high state noise margin. For low state noise margin, we'll uh, the equation V N L equivalent to V I L um and uh, um apa V O L. So this value here. Okay, tolak V O L. So you will get noise state lois, uh, noise margin. So we have two different state lah. One for high state, one for low state. So high state we take V O H minus with V I H. For low state we minus V I L with V O L. Okay, so the same as p propagation delay time the D. Equation, the equation are very simple, very straightforward lah. Okay, so you just have to look into this diagram, then you know what is the value of, uh, what is the equation of the noise state and uh, low state and high state. Okay, number three, fan out. What is fan-out? Fan-out st uh, stands for maximum number of standard logic inputs that an output can drive reliably or the maximum number of inputs that can be connected to the output of that gate. Example, a logic gate that have fan-out of 10 in datasheet only can drive 10 standard logic input which is must be the same type of logic gate. So what does that mean? you have one logic gate <coughs> N gate with five fan out. So what does this five fan out means? The output of this N gate, you can connect it to another five N gate or the same family of this logic gate just now. If it is a 74 ALS, for example, Katakan dia family ALS, so it can connect to another five ALS, uh, uh, logic gates. Okay, but if you apply another one, which is you add another one, which is six logic gates, then the six logic gates that receive the output from the first AND gate will not works. The reason why because it has exceeded the number of fan out. So dia boleh supply kepada lima sahaja. Kalau you letak enam Then yang ke enam dia tak akan dapat dia punya output. So that is fan out. Okay, so this is an example of the diagram. For this NAND gate connected to another NAND gate, another NAND gate, another NAND gate in uh, in parallel. Secara selari. Okay? So how do you how do you determine the number of fan out? It has two states as well for low level and for high level. So for low level The equation is IOL divided with IIL. For high level, IOH divided with IIH. Okay, so if you look at this equation, sama, very simple equation. Okay, this one is bahagi. Untuk nurse immunity, tolak. Untuk propagation delay time, tambah dan bahagi. So, they are very simple equation. But you have to memorize them lah. And then, of course we are using all these eight parameters VIH, VIL, semua kita pakai kan ni VOH, VIH, VIL, VOH, VOL IOL, IIL, IOH, IIH Okay? so uh, it will be a bit confusing but don't have to worry about them once you have done lot of their exercises then you will be okay with it lah you will ingat lah nanti rumus dia so the overall fan out for a particular gate Overall fan out for a particular gate is the lowest of the two values. okay, so let's say for fan out low, the you you calculate the amount is twenty and then for fan out high, you Okay? for fan out high, you have the value of uh, the calculation, for example, fifteen. So for total, fan out for that particular gates is 15 not 20 kita ambil nilai yang kecil antara low dengan high tadi jangan ambil yang tinggi okay so always go for the lowest of the two values so that will be your fan out okay that is for fan out number 4 it is current sourcing and current sinking so what is current sourcing and current sinking if you look at this diagram this is a current sourcing condition where the driving gate which is this this part here driving gate supplies sources of current to load gate in high state so how does it become high state the input of the driving gate is low kosong kosong zero zero you apply to none you will get one Okay and then one will be applied to the load gate with the supplies of source current here VCC Okay so now driving gate is sourcing the current to the load gate so that is why it is known as current sourcing For current sinking driving gate receives or uh, dia yang terima bukan dia yang supply dia yang terima daripada load gate of current in low state so how does it become low state you have high input to an n gate so satu dengan satu supply kepada net sorry n gate bukan nan gate so supply kepada nan you will get zero so dia berada pada low state but the vcc is connected from the load gate so load gate ni yang akan supply current kepada dia so this is known as current sinking Okay, so these two, you have to memorize them lah. Okay, normally, um, current sourcing and current sinking doesn't have equation. They only have this uh, explanation of what they are. Okay. Number five, power dissipation or consumption, penggunaan tenaga. So, it is the amount of power needed by a logic gate to operate. So, how much power does it need to operate? Untuk dia ber, bekerja, berfungsi. So, the power terminal of IC is known as VCC. For MOS, it is VDD. Like I told you just now lah. Dekat drawing yang ini tadi. Uh, sorry, this one eh. VCC for TTL, VDD for CMOS. So uh, power dissipation is important because it drives up the cost of power supplies and increases the heat in the vicinity of the IC. Okay? The more power you are using, the more heat you will apply to the IC. So that is not a a wanted features lah. Kita tak mau macam itulah. Because why? Because excess heat is a prime cause of failure in electronic circuit. So the lower values of power dissipation is desirable for digital ICs. We don't want the power to be too large, too high. Okay, it will affect the um, the operation of the gate of the IC itself. And if it is too overpowered, then it will burn. The total power dissipation in a system is the sum of total power dissipation. in all ICs. Okay, so it depends. If you have a system, your circuit, your design, ada lima. For example, you have five different ICs. Setiap ICs me memerlukan berapa? Um, for example, dua volt. Ada yang perlukan satu volt. Ada yang perlukan 0.5 volt. So, for that system, you have to make sure that the total value of Power needed for the system to operate is the total value of the power needed for all of the IC study. Okay, so contohnya lah, if you have, um, okay, in your computers, in your laptops, on your motherboards, you have, I don't know, hundreds of ICs, I think. Small ICs, large ICs, depends on the process. Lah okay, so if you need to know what is the power dissipation of your laptop, so you have to add all of the power dissipation of each of the ics which are used in your personal laptop lah. okay, so it can be calculated as below for power dissipation typical, the normal lah, normal value. okay, the mean value. Uh, it is equivalent to icc typical multiplied with vcc for max you get the icc max multiplied with vcc so what is icc typical this one here this value here what it is okay this part here what is icc typical it is equivalent to icc low plus icc high divided with 2 okay so what is this icc normally icc ni you can find the values not on the ICC. All these parameters here, VIH, VOL, where can you find them? You can find them easily on the um, data sheet of the IC. Okay, so I'll show you an example. IC data sheet. Starting July. Okay. Here's an example here. You can find the VIH, VIL, VOH, VOL, ICCH, ICCL. Okay, so normally you kena, you boleh jumpa dia dengan mudah dekat. We call them as data sheet lah. Seven, this is 7400 for NAND gate. Okay. Okay, VCC berapa? 0.5, I want Okay, you can find them on the data sheet. So that is where you can easily find these uh, parameters and these values. Okay, so all of these things you can find them easily. The situlah. All right, number six, speed power product. The shorter gate propagation delay, which means it is high speed and lower power dissipation, is the best I see. So that is what we are looking for. All of these major. Companies, major semiconductor companies, TI, uh, Texas Instrument, ST Microelectronics, Motorola. They are every day the the R&D department, research and development, uh, research and development department ni, they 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 are working on uh, doing something like this lah, okay? Creating a new type of technologies which Um, you can reduce the propagation delay and then you want them to have a lower power dissipation. Okay, so that is a very uh, high demand technologies lah, right? But it is difficult to design IC that have perfect speed power product because of the transistor switching circuit. So what is the transistor switching circuit? In your IC, you have your logic gates. In your logic gates, you have this transistor switching circuit. So, when you have this transistor switching circuit, you need to diffuse them. When you diffuse them, it will consume time. Okay, so that is why kita ada propagation delay. Okay, example 1.1 here. The data sheet of a quad in 2 input none. So, what is a quad 2 input none? Okay, so we look for it. Takut you tak tahu. Quad for input NAND gate. Okay, so quad stands for four. So this is the IC lah. Okay, harga dia murah je, seringgit lebih je. Okay, so quad means four. So this is how it looks like. Dekat dalam IC yang hitam tadi tu. Uh, ni tadi ya. Oh, Okay, in this IC here, this black IC, this is the circuit, uh, the circuit diagram inside the IC. So you have one, two, three, four, four NAND gate. So that is quad. Okay, quad is stands for four. Quad stands for four. Four input NAND gate. So four input NAND gate. So this is, oh, ini dua lah pula ya. Hmm. Apa apalah kita cari two input lah senang. Two input macam ni lah. Okay. So this is a quad two input NAND gates. Means that each of these four NAND gate consists of two input. So for example here A, B. A, B, A, B, A, B. So dua sahaja input. Alright. So that is what quad two input. Quad Kalau quad four input maksudnya yang <coughs> quad four input NAND gate means that it has Uh, quad two input sorry quad two input bukan quad four input kalau four input normally dia ada dua sahaja two four input NAND gate so betul lah saya cari cari ni so this is the circuit lah alright so you have four NAND gate which stands for quad and then two input so each of the NAND gate has two inputs so basically this is the diagram lah for this quest example here so The parameters of IOH, VOH, VIH, VIL, VOL, IOL, IIL, IIH is here. And then we have ICCH max, ICCL, uh, TPLH, and TPHL. And the supply voltage range is 5, five volts. So it is a TTL uh, VCC uh, value is 5 volt. So determine. The average power dissipation of a single NAND gate. So, this is the solution. The average power dissipation of a single NAND gate. So, now the average power dissipation. So, it is this one. Okay. So, uh, we have to find IC. Because IC will be multiplied with VCC. IC is equivalent to ICCH plus with ICCL. ICCH is 1.6 milli, YCCL 4.4 milli. So 1.6 4.4 divided with 2, the output will be uh, the outcome will becomes 3 ampere. Where the supply voltage VCC is equivalent to 5 volt. Okay, this one, eh. So the power total power dissipation for all four gates is in this Quad 2 input NAND is 5 volt multiplied with 3 milliampere, which is equivalent to 15 milliwatt. Power, the watt, eh? Voltage V, current I, uh, current I ampere. So, we have got for the 4 NAND gate, the value of the power dissipation is 15 milliwatt. But the question asks for a single NAND gate. satu sahaja. So, you divide the 15 milliwatt with 4. Okay, why you have to divide with 4? Any ideas guys? Kenapa kita kena bahagi dengan 4? Guys, boleh ke? Ada jawapan ke tak ada jawapan? Nilai gate. Jumlah gate, betul. We have four kan? What two input NAND gate. So means you have four gates. Four NAND gates inside the IC. Okay. The one that we calculated just now is for the whole IC which is for four of them. But you need uh, the question ones only one. Okay. A single NAND gate. So you divide it with four lah. So you get 3.75 milliwatt for each of the gate punya power dissipation. Okay. Number two, the maximum average propagation delay of a single gate. Okay. So determine the maximum average propagation delay of a single gate. So the propagation delay is TPHL and TPLH is equivalent which is 15 nanosecond. Okay, so the propagation delay time is equivalent to 15 nanosecond. Why? Sebab rumus untuk propagation delay, TPD is equivalent to TPLH plus TPHL divided with 2. So 15, 15 nanosecond plus 15 nanosecond divided with 2, you will get 15 lah. 15 tambah 15 bahagi 2. So you will get 15 as well. Number three, see the high state noise margin. So the high state noise margin, the, uh, the the equation is VOH minus VIH. Okay, so VOH is VOH. Okay, 2.7. All right, and then VIH is VIH. Uh, 2 volt. Okay, so 2.7 minus 2, so equivalent to 0. 0.7 volt. The low state noise margin, low state VIL and VOL. VIL is 0. 0.8, VOL is 0. 0.4, so 0. 0.8 minus 0. 0.4, so low state noise margin VNL is equivalent to 0. 0.4 volt. Okay. So that is for example 1.1. Okay. Example 1.2 is still using the same data sheet information from example 1.1 but the question asks you how many NAND gate inputs can be driven from the output of the NAND gate of this type. Okay, From this word, what do you understand? Soalan ni dia nak apa? What does this question want? Daripada semua parameter yang ada tadi. Propagation delay ke, noise immunity ke, power dissipation ke, fan out ke, uh, speed power product ke, apa soalan dia nak? Guys. Input. Minta get input. Input minta apa? Dia nak gate input. Gate input. So gate input tadi apa? Fan out. No simuliti. Current sourcing, current sinking. Mana satu? Fan out ke? Okay. Fan out lah tu dia nak sebenarnya. Okay. Kita fahamkan soalan dia. Berapa jumlah non-gate input yang boleh uh, digunakan daripada output of a non-gate. So, maksudnya, contohnya macam ni. Non-gate ni ada berapa banyak yang dia boleh drive? Okay, 1, 2, 3. Contohnya macam lah, Ni ada 3 dia boleh buat. Uh, dia boleh drive. So, that is fan out. So, how do you calculate fan out? We have the uh, equation for high state Fan out is equivalent to IOH divided with IIH. For low state, IOL divided with IIL. Okay, so IOH, IIH. IOH adalah, mana IOH ni saya pun tak nampak. 0.4 milliampere. Okay, lepas tu, uh, IIH. Sekejap. IOH bahagi dengan IIH. IIH tadi 20 miliampere. So 0.4 miliampere divided with 20. Oh ni bukanlah table. Dia tak guna table yang sama ni. Sorry guys. Ini IIH 0.4. And then this one 8 miliampere. So supposedly bukan. Dia tak pakai inilah. Sorry sorry. Nilai dia tak sama. Okay. Never nah mind lah. Supposedly, this one dia ada dia punya um, we call it datasheet dia sendirilah. Okay, so just obtain this datasheet macam saya tunjuk tadi tu. Okay, datasheet tu just dapatkan dari eh mana tadi? So, nanti kita akan dapatkan value dia daripada sinilah. Okay. So, IOH current tak ada kat sini? Eh, oh, sekejap eh. Oh, tak ada. Ini voltage sahaja. Tak apalah nanti ada lah tu nilai dia. Normally questions bila question saya bagi soalan dia akan dia akan berkisar lebih kurang macam ni lah. Dia bagi ah, macam ni. Dia sama ada macam ni ataupun saya akan bagi table. So nilai dia you boleh extract dia daripada dalam tu. Okay so for this one we have ios uh, IOH dengan IIH. IOH, IIS 0.4 mili, IIS 20 mili. Bukan ni, bukan yang ni. IOL 8 mili 0.4. Kita okay, tak apalah saya ubah lah eh. 400 mikro, 20 2. Okey. Nanti you. Oh ni tak boleh ubah kat sini lah. Um, Okey, dalam notes you, you change this value eh. 1 2 3 oh betul lah 1 2 3 4 0.4 mili is 400 micro so 400 micro divided with 20 mili. 0.02 eh mana tadi ha 20 uh, 0.02 sama dengan sama dengan 20 micro so betul betul sir. sorry sorry saya tersalah tengok so 400 micro divided with 200 micro is equivalent to 20 Okey, sama dia sama macam ni eh. 0.4 mili divided with ah uh, yang ni 20 mikro, yang ni kena ubah. Okey, this should becomes This should becomes micro. Eh. Tu. Hmm. Saya letak tak lah dulu. Micro ampere, okey. Yang ni delete tau. Nilai uh, unit dia tak betul. Micro kepada mili. So 0.4 mili divided with 20 micro. So it is equivalent to 400 micro divided to 20 micro. So you will get 20 for high state fan out. Okay so high state fan out is 20. So one gate can drive another 20 gates. So satu gate ni boleh drive lagi 20 gate yang sama. Alright. So untuk untuk high state for low state IOL dengan IIL. So IOL is 8 mA, IIL is 0.4 mA. So 0.8 Divided with uh, eight milli divided with zero point four milli, so you will get twenty. So <coughs> uh, the number of inputs that can be driven, so means the number of fan out of this NAND gate is twenty. Okay? Why twenty? Because because both of them are twenty. Let's say the high state is ten. So the number of inputs can be driven is 10. Kita mesti ambil nilai yang paling kecil between the high state or low state. Okay, dekat sini saya ada terangkan. I, uh, dekat sini eh. Okay, here. This is very important. Overall fan out for a particular gate is the lowest of the two values. Sama ada low atau high. Yang mana yang rendah, that is the value. Okay. Jangan buang markah dekat sini. You kira macam ni satu dapat sepuluh. Satu dapat sepuluh, satu dapat dua puluh, you terletak dua puluh. So, salah lah. Rugilah markah kat situ. So, make sure you focus on these things. Yang mana satu yang rendah. Okay. Ah uh, logically, if we think why we are accepting the lowest value, kenapa kita ambil nilai yang rendah? Okay, let's say for high state 10 for low state 20 so if we declare as uh, the fan out as 20 and then tiba-tiba bila kita drive uh, 20 6 daripada 20 20 tu tak boleh berfungsi so kita tak nak macam tu so we have to play safe lah we meet uh, we put the minimum value so kita statekan this gate can only drive can only fan out to another 10 sahaja. So, bila you letak, connectkan kepada 10 gate, dia akan berfungsi dengan baiknya. Okay, means that we are playing safe dekat situ. Kita tak nak overconfident. Kita kata, okay, ah, boleh ni 20. Sekali you letak 15, yang ke 16 dah tak boleh function. So, that is what we don't want lah. Okay. Ah uh, okay, this, there is an exercise here. Based on table 1, both IC1 and IC2 are TTL IC. Determine each of the question given below. Okay, you have VCC, VIH, VIL, VOH, VOL, TPLH, TPLH, TPHL. Power dissipation pun dah ada. Okay, IIL, IOL, IIH, IOH. So, you have what? All of the characteristics. So, normally bila soalan, dia akan bagi macam tu lah. Ah, macam ni lah, lebih kurang. Okay. So the characteristic is given with their respective value. So you have to make sure that you know how to calculate this thing. Okay, number one ni you ignore lah. Which I see draws ni, I want you to ignore them. Okay. Okay, so which IC can operate at higher frequency? So how do you calculate frequency? Number one, propagation delay. You calculate the propagation delay. You get time. Get time one over time. You depart frequency. Okay. And then which IC has the best noise immunity for low and high state? So noise immunity. One are the rumors. What is the absolute maximum rating of VCC of TTL and Both IC uh, TTL for both IC. Uh, absolute maximum rating ni uh, absolute maximum rating ni adalah dia punya power dissipation. How many gates? Ah uh, ini adalah dia punya fan out. Okay so I want you to try to do this exercise now. And then I'll give you about Now is 1.13. I'll give you until 1.30 lah. Satu setengah and then kita bincangkan dia punya jawapan. Boleh tak guys? Guys boleh ke? Boleh sir. Okay. So, cuba kira dulu eh. Satu setengah kita bincang jawapan. Pausa. Oh, ya. Yeah. Ah, jadi line traction tu. Ah, tak apa, tak apa. Okay. Nanti ada masa saya tengok nanti video ni saya akan upload dekat dalam e-learning. You boleh tengok balik video ni. Ah, okey, okey. Okay, guys, can we start the discussion now, guys? Okay, or not? Yes, okay. Sir. okay. <clears throat> okay so for number 2 which IC can operate at higher frequency Which one We have the TPLH and TPHL 10 plus 8 18 so this is 9 nanose nanosecond this is 32 so 16 So 1 over 16 or 1 over ah uh, 1 over 9 which one is better? Yang mana lagi laju? IC1 or IC2? IC2 IC1. Ha? IC1 or IC2? The 1 over 9 nanosecond for IC1 betul? Yeah. For IC2 1 over 16. 16 nanosecond. So Yang mana lagi laju? 1 over 9 berapa? 1 over 9 nano berapa dapat? Berapa kilo? 0.1111. Ha? Huh? <laughs> Takkan bagi nano dapat 0.111? Dia a um, Sekejap eh. Saya ambil ah uh, saya punya ni jap. Kalkulator. 0.11111. Betul ke puan begini abang? Ha? Betul ke puan begini? Ya lah betul lah. Cikgu Cari apa? Nyak tu? Dan kasi ingat 145 Nak masuk ni Okay, so 1 over 9 shift nano. Alamak, gini lah pula. Mana nano ni? So equivalent to 1.111.1 uh, mega, betul? Betul tak Rash? Ya, sir. Ya, yeah, IC1. One. IC1, 111.111 mega, kan? Ya. Yeah. Okay, the other one is 1 over 16 shift nano. So 62. So which one is higher? IC1, betul? Yeah. Yes. IC1. Yes. C1 eh 111 yang itu 62 sahaja So easy je the, the calculation is just using a simple equation So benda ni sebenarnya macam markah free je Just make sure you know which parameters to obtain lah Maksudnya you nak ambil TTLH ke you nak ambil I, IIL ke Ha so salah ambil nilai salah lah nilai value dia Which IC has the best noise immunity for low and high state? So equation of noise immunity apa? Voh tolak Vil, Vil tolak Vol. Okay, so yang yeah. mana? Which yeah. one better? IC2. IC2. Okay, very good. What is the absolute maximum rating of VCC for TTL and CMOS? Uh, and uh, for TTL for both IC, power dissipation berapa? Ni ada 16, dah tak payah kira dah. Ni ada 10. So, IC1 lah. IC1. Okay, for VCC of 5, power dissipation yang ni, eh. Uh, no, no, no. Maksudnya IC2 lah better. Maximum rating dia untuk VCC adalah VCC IC2. Eh, untuk um, uh, uh, untuk both IC adalah IC sebab dia punya power dissipation dia lagi rendah. 10 milliwatt sahaja. Whereas for IC1, it is 16. So, kita nak kita punya IC lagi rendah, kita punya value power lagi bagus dia lah. Okay. Number five, how many gate that can be interfaced at output of IC1 is to using the same IC each. So, berapa tu? Fan out. IC1 berapa? 1.6 bahagi mana rumus dia? IOH bahagi IIH. IOH 0.4 mili bahagi IIH. 40 mikro. 40 mili bahagi 40 mikro berapa? sekejap. Hm, 40 shift mili. Alamak. 40 shift mili bahagi 40 shift mana mikro yang saya tak nampak. Seribu. Betul tak? Saya dapat seribu. IOH dengan IIH. IOH 0.4 mili. Oh 0.4 mili. Sorry. 0.4 shift mili. IOH dengan IIH. Dengan 40 mikro. Bahagi 40 shift mikro. So untuk output IC1 saya dapat 10 untuk input I I IOL bahagi IIL IOL 16 mili bahagi 1.6 so 10 juga. Alright? So untuk IC1 dia punya fan out 10. Untuk IC2 0.4 bahagi 20. 0.4 bahagi 20 sama dengan 20. 8 bahagi 0.4. 20. Okey. So untuk IC1 saya dapat 10. IC2 saya dapat 20. Betul tak? Guys. Betul. betul, betul. So, ya, betul. So sah. yang. Sah. Ha. Ha, betul. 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 So yang, so yang mana lagi bagus? IC1 ke IC2 lagi bagus. IC Yang lagi banyak ah, ha, IC2 lah. IC2. Ha. Mula-mula kita compare high dengan low untuk setiap IC. Tapi dua-dua high dapat sama kan? 10 dengan 10. High dengan low untuk IC1 Untuk IC1, 10 untuk high, 10 untuk low. Untuk IC2, 20 high, 20 low. So nilai dia 10 dengan 20 lah. Kita dah tak boleh buat apa-apa. Yeah. Cuma compare with these two, IC1 dengan IC2. IC2 is better lah because dia boleh connect kan, boleh sambung kepada 20 lagi yang sama dengan dia. Boleh tak? Boleh sir. Simple je kan? Ini senang yeah. ni. Ini like I said lah, this is free mark lah sebenarnya. Kalau dalam soalan you, final assessment nanti for digital electronic, ada soalan ni, ini adalah markah free. Tapi make sure you get the correct value. Okay. BIH ke VOH ke. You tersalah ambil. Then habislah. Kebaliklah dia jadi. Okay. I'll stop here. We will continue this TTL characteristic uh, next week. Hari Jumaat. Cuti. Tapi saya akan upload tutorial dekat dalam tu. Saya nak you cuba buat je lah. Okay, dia berkenaan dengan apa yang kita belajar hari ni. The things that you have learned today lah. IC characteristic ni. Okay. So, Jumaat cuti saya upload. Nanti you just buat by yourself lah weekend. Boleh tak? Boleh, sir. Okay. Alright. Any question? For now? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, so there are 10 there. So attendant uh, attendance saya ambil dari sini ya, eh. download attendance list so saya akan ambil dari situ je lah. Okay so don't worry kalau you terkeluar termasuk tak ada masalah. As long you ada masuk sekali saya akan dapat data tu then you can uh, saya akan assume you datang lah. Okay so I will end the session here. Later on when I when the video is already published saya akan uploadkan dekat dalam VLE untuk uh, you refer balik lah apa yang kita belajar hari ni. Okay guys eh. Okay guys, okay kita okay? okay. Okay, sir. okay, so I'll end the session here. Insyaallah, I'll see you Jumaat ni cuti. So next week lah, okay? So Jumaat ni you just proceed dengan tutorial saja. Okay, assalamualaikum yes, and good afternoon. Yala, okay, thank you, sir. sir. Thank, thank you. you. Assalamualaikum. Okay. assalamualaikum.